Hello, nembang oras tayo papagayam at datay manan dito shout out corner ni Auntie Jor. Ket denggan tay ta pagbiit DJ intro ti unay daytan kaka. So, shout out kada kay amin papagayam nga on labas nang runa dagiti commenters tayo nga isotin nakibasa. Okay, so dagiti nag-comments ni Pagayam Jasmine Rivera, Lilibeth Contillo, Rofel Lardizabal, Homer Alamo, RJ Corazon Gazmin, Leonora Bautista, Florenda Kimpaoy, Pinoy Mix TV 79, Ford Galieto, adamot ti comment ni Pagayam yo a Roger Ramirez nga agpaay kada kayo kas panagyaman may basan to amin dagita papagayan. Bing Soriano, Manoy Pinoy, Josie Daguro, Marcela Alejandro, Willboy Kasem. Okay, so ibasa nga ro dagiti comments dagiti a papagayam. Ni Pagayam tayo a Jasmine Rivera data ti pada ni Pagayam tayo a Roda Ramos nga avid listener ti unay daytan kakaken anara arti namnamang medyo nagsaksakit idiso nga nag-stop pay basit. Okay, so kuna ni Pagayam tayo Jasmine Rivera jak pay nangagan daytoy ma'am iso nga madama adengdenggek ita kuna na daytoy unay daytan kaka series 202 kunamot ni Pagayam yo Roger Ramirez agyaman kami manen kadagiti inspiring a comment yo kanti parang tartarabay yo iti daytoy channel ken iti agtultuloy a panang denggeg yo iti daytoy comedy drama kastamot tanje love story wenno lifestyle drama nga anara arti namnama. Listening always kuno ni Pagayam Leonora Bautista. Kunamot ni Pagayam Roda Ramos at dalagta nakabulsa. Di bali ko mano pagsayaatan ngam arak met haha kunana. Thank you very much. Jor Drama. Welcome Pagayam kun thank you met iti an anus mo nga agkara comment. Kan iti anus mamang suporta iti Jor Drama Tips TV. Kan kadagiti linaon na. Kadagiti talo playlist tayo nga unay daytan kaka anara arti namnama kan Ilocano Tips and Vlogs. Kuna ni Pagayam Lilibeth Contillo I heart gayam nga 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thank you kadagiti heart Pagayam Lilibeth Contillo. Kuna ni Pagayam Jasmine Rivera naradsak ka panagdengdengag kan panagbuybuya manen ma'am. Kunana thank you very much kapsat tayo Jasmine Rivera. Kuna ni Pagayam Rofel Lardizabal always listening here in Kuwait City from Cabarogis, Quirino Province. So, shout out ka na kay amin papagayam dita, Quirino Province. Kunamot ni Pagayam Homer Alamo, naimbang nga aldaw mo manang Jor, kablaawak man amin, akalugarak dito'y kaagaman. Ti Alamo, Bueno, Banyel, Malyaga, kan amin, amakamam mo, kanyak, tuy Pagayam mo, Nestor Kuse, Malyaga, Alamo, ti kaagaman Apari West, Apari Cagayan Valley. Thank you Pagayam Homer Alamo. Kaya kunamad ni Pagayam tayo Pinoy Mix TV 79. Dahito kat dati nga kadwa tayo mat iti radyo. May samat kadagiti talents tayo dahito idi. Nyamita damot iti YouTube channel nakan ijay bangir platform. Pinoy Mix TV 79 mutla ang Pagayam. Thank you so much for sharing. Kunanamot, you're welcome na kong. Kunamot ni Willboy Kasem. Pa-shout out, gistay gwapo ti Luna La Union. Kanayon, nagdengdengeg sa United Kingdom. Alakit shout out nga rod Pagayam Willboy Kasem. Kan kada kay aminen, nagdengdengeg iti United Kingdom. Kadagiti drama mi nga unay daytan kakaken anararti namnama kastamutan ti Ilocano Tips and Vlogs. Wenno dagiti playlist tayo nga talo. Kunaman ni Pagayam Florenda Kimpaoy, salamat iti shout out Ma'am Jor. Uray medyo nabayagak nga di nagdengeg. More uploads ta makaliwliwa ti drama yo.
God bless po, ma'am and sir. Thank you so much. Pagayam Florenda. Agayam tayo dito papagayam ijay. Bangir platform. Kung napay ni pagayam Jasmine Rivera ni aduti inikan na iti comment papagayam. Naragsa ka panagdengdengegan panagbuy-buya manan ma'am kunana. Thank you always. Pagayam tayo Jasmine Rivera. Uray mo ni pagayam tayo Rofel Lardizabal. Tuloy-tuloy mo dito nga mangipapaay iti comment na kas panang support na iti YouTube channel tayo. Always listening here in Kuwait City from Cabarugis, Quirino Province kunana. Agyaman kami unay pagayam Rofel Lardizabal. Kasama tini pagayam tayo Lilibeth Contillo. No awan ti comment na at least adadagit ikabkabil na nga heart. Thank you so much pagayam Lilibeth kadagiti nagado nga puso nga ititad mo. Punamod ni pagayam yun nga RJ, more power. Thank you nakong. Leonora Bautista, always listening. Kuna naman. Thank you pagayam Leonora. Iti parang support mo mat iti Georgia Matips TV nang runa dayto. Unay daytan kakakit maawis ka mat adong iti anara arti namnama. Kung napay ni pagayam tayo Pinoy Mix TV 79 nagmayat. Aliw-liwa, tagdengeg, no awan ar-aramiden, makapailiw. One. Thank you, pagayam. Naku, makapailiw ko na dati mo't nga, dramatista da ito eh. Kung naman ni pagayam Rofel Lardizabal, always listening here in Kuwait City from Cabarugis, Quirino Province. So, kadagiti amin, dengdenggen na, at dalatta ikabil na a comment. Kat pagyamana mi unay data pagayam Rofel iten anus mumut nga ag comment. Una ni pagayam Corazon Gazmin, happy listening. Thank you pagayam Corazon Gazmin. Daytoy kat supporter tayo mat ijay bangir platform. Una ni pagayam Jasmine Rivera naragsa ka panagdengdengegan panagbuy-buya manen ma'am. Thank you so much and thank you always pagayam Jasmine. Okay, papagayam, so no, adati mang mangagyo nga kanta, kat adangamin ti okasyon da dita, bangir. Bahan tayo matnor nga malapdan, siyempre, damot ti kanya-kanyang okasyon. So, maawatan tayo da dyan, pagayam. Kuna ni pagayam, Florenda Kimpaoy, listening at the moment, Ma'am Jor. Natanok nga ama, uray stepfather, kuna na, man-manuti kasta, ngagsyuman, kuna namat. Thank you iti panang dengeg mumut dita anara arti namnama number 13. Pudno ti kuna man-mano at talaga. Kunamot ni pagayam Josie Daguro. Very nice story. Pasensya kayo papagayam to medyo napartak ti panagibasa tayo niya. Medyo maingay ngamin. Medyo maingay taglaw-law so nga idaperas tayo. Kantap niti kasagad saan kayo mata? Maboring. Kung naman ipagayam tayong alipo nga pango. 9877 listening from Monterey, California, USA. Shout out kada kay amin dita Monterey, California, USA papagayam. Shout out kada kay amin. Ni Leonora Bautista. Happy listening here in Binalonan, Pangasinan. Dagiti amin na taga Pangasinan papagayam. Shout out kada kay amin dita. Sa pela kumata, dengdenggan nyo dahito duwa, drama mi nga unay dahitan kaka, kan anara arti namnama. Kung napay ni pagayam tayo ako Corazon Gazmin, good morning everyone, happy listening habang naglilinis. Thank you pagayam Corazon, dadala tamot ti time mo, adungag kadagiti drama tayo, na ore madamati linis. Ti ko namot ni pagayam yu Roger Ramirez para kada kay amin. Pagyamanan da kayo manen iti kanayon panagdengegyo kadagiti drama iti Triple R Productions. George Drama Tips TV YouTube channel. Kunamot ni pagayam yo Bing Soriano, shout out sa mga anak at apo ko dyan sa Pinas listening from Brunei. Shout out mat dagiti Suki Loves ko kunana. Thank you pagayam Bing Soriano. Sabi ko tagtultul iti panang support mo iti channel tayo kan kadagiti drama tayo. Pasensya kayo ata na medyo napigsa di kanta dita. Di bali happy mo di papagayam. Part of their happy okasyon.
So, hantay nga malakdat ti kakasang okasyon niya papagayam. So, nga makidengeg tay laengen. At least naragsak, gidenggen tayo niya, music. Saan riribok, no di kat kantahan. Normal da ita. Okay, so pagyamanan papagayam iti anusyo, amang tartarabay, kan mang support, iti drama tayo nga unay daytan kaka, and the whole of our channel, Jor Drama Tips TV. Thank you so much, and bye-bye.